Kazao en la koro, de Miguel Fernández. Memore al la palestina poeto Rifaat al-Ghareir, murdita kiel 44-jarulo, kune kun ses membroj de sia familio, kadre de la israela bombardado okazinta la 7-an de decembro 2023. Se mi mortu, vi vivu por rakonti mian historion. Rifaat al-Ghareir. Doloras la karno kaj bolas la sango. Antaŭ la ĉiutaga genocido al masakrata popolo palestina, Gazas 3 estas nun plia Aŭŝvico, kun 365 kvadrataj kilometroj da areo. Jam pli ol 70 jarojn da apartheid, okupacio kaj ekstermo, fare de, ve, la cionisma ŝtato. Gazas 3 estas nun nova versio de la pentraĵ-Gernika de Picasso, jam de l' fajra novembro pasintjara. Ho ve, kiel terura novembro pasintjara! Doloras la karno kaj bolas la sango. Jen mia panjo ploras senkonsola, kaj jen mia filino mortadas de malsato kaj soifo, kaj jen mia nepeto disrompita de bombo detruinta lian bazan lernejon. Kaj jen mia nepino hurladas ĉe l' ruinoj de l' hospitalo, kie sena je siaj kruroj, kiujn ŝi perdis ĉe bombad' pli frua, ŝi estis kuracata. Preskaŭe sen rimedoj kaj sen elektra lumo, de doktoroj penantaj savi ŝin. Kia kolero, ve, kaj kia honto! Doloras la karno kaj bolas la sango. Sed la ter', nesentema, plue giras. Kaj ne ekerupcias la vulkanoj, kaj ne ŝprucas cunamo bona por forbalai tiom da maljustaĵoj. Kaj de la dekstra man' de la dresita Statu de la Libero en Novjorko ne defalas la torĉo grandahonte. Kia kolero, ve, kaj kia honto! Doloras la karno, kaj bolas la sango. Sed la tutmonda krio el la protestomaro kresĉendas, kaj Usono, mentoro de la ŝtato cionisma, petas ĝin, ne ke ĝi ne plu mortigu, sed ke ĝi jam mortigu iom malpli. Kaj Usono de ĝi aĉetas armojn kun pruvita efiko kontraŭ palestinanojn. Kaj al ĝi vendas rafinitajn armojn, ke ĝi palestinanojn murdu plue. Kaj l' ekstermado pluas, la genocido pluas, kaj la okupacio de Palestino. Doloras la karno kaj bolas la sango, ĉar ne ekzistas landoj promesitaj de dioj, ne ekzistas popoloj elektitaj de dioj, ne ekzistas, diable, vi ĉiuj devus jam tion scii, ja ne ekzistas dioj.